Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane, amen. Thanza ukungibingelela nonke egameni likaJesu. Ngalokukhethekile ngicela ngibingelela umfundisi namake umfundisi. Ngigcotsha make Mavundla, ngigcotsha babe Mavundla, ngigcotsha babe Silinda, namake Silinda egameni likaJesu Kristu, amen. Lo ngaphambi kwenu umhlakanipho, sibonga kaNkuna, ngisindisiwe ngiyamthanda Jesu, amen. Ngithanda ukubonga lethuba lenginikeze lona namuhla ukuthi ngidoma phambi kwenu nami ngibe nomunye lokhuluma livi laNkulunkulu, amen. Ngalokukhethekile bazalwane ngicela kubingelela bomake bami labayithuna lebakhethe kuta tongisekela namuhla egameni likaJesu Kristu, amen. Bangasukuma sibashayele tandla, amen. Hallelujah. Bazalwane namuhla kokuqala ngithe uma umfundisi angifonela athi yena ucela namuhla ukuthi kube ngimi loto beka livi, amen. Bese ngicela kakhulu ukuthi uma ngifika phambili ngofike ngithini, amen. Kepha ngemthandazo uNkulunkulu wangivetela, amen. Namuhla bazalwane kusenhlitweni yami nasenhlitweni yaNkulunkulu ukuthi sithi bude ukuthi indzaba sifune kuba sive lesibhubhako, amen. Livesi namuhla lentosekela lesihloko sidolithola kuHosea 4:6, amen. Hosea 4:6 lolitholile ngasifundzela lona, amen. Bantfu bami bayabhujiswa ngenxa yokweswela lwati. Njengobe nikulahlile kwati mine, nami ke sengiyanilahla kuthi ningede naba bapristi bami. Siyabonga uNkulunkulu wethu loyingcwele. Sibonga babe live lakho lo uyosicozisa ngalo. Khuluma ngalo ngosithi 20 phepheni babe temphefumulo wethu silobele silindzele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha babe siyabonga, amen. Hallelujah. Bazalwane namhla uNkulunkulu ufuna ukukhuluma ngesive sebantu labasha lesibhubhako, amen. Sive sebantu labasha sanamuhla siyabhubha ngenxa yokusela lwadi, amen. Lwadi emhlabeni ayikuthi alikho, kepha sibantu labasha siyaniswela, amen. uNkulunkulu bekile bafundisi yonke indzawo siyeta la esontweni lwadi bayalishumayela mara sifuna ukulithatha, amen. So kulesihloko sami sanamuhla bazalwane ebantwini labasha isihloko sokuqala sitoba inhlonipho, amen. Kunelivesi lapha kuba seEfesu 6:2 lithi hlonipha uyihlo nonyoko, amen. Libuye lihambe lithi kuze kuthi kube kuhle kuwe, haleluya. Bazalwane balabasha banamuhla sebanalomoya lo ukuthi abasafuna ukuhlonipha abadali, amen. Sinalabantu labasha lebafuna kuba amaboss emakhaya abadali babo, amen. Sinalabantu labasha bokuthi uma bathunywa abasafuni ukuthunywa emakhaya, amen. Kepha lelivesi lanamuhla lithi hlonipha uyihlo nonyoko kuze kuthi kube kuhle kuwe. Kusibhedlela sona bazalwane sibantu labasha esikoleni nakhambi kahle, uthola ufuna umsebenzi awutholi, ufaka ama-CV awutholi, ufuna ukuthi ihlolisise ukuthi ingabe make nababe ngiyamhlonipha na, amen. Lithi lelivesi kuze kuthi kube kuhle kuwe. So umbuto namuhla uthi uma ungamhloniphi make nababe kuyoba njani kuwe, haleluya. Uma lithi kuyoba kuhle sho ukuthi uma ungahlonipha ngeke uze kube kuhle bazalwane. Ngakweswathi nje lesebaleni kuyoba kubi empilweni yakho, haleluya, amen. Bazalwane kulamalanga balabadzala mabahamba emgwaqeni sinalethi into lesifaka la tidlebeni, haleluya. Ikhale tibanga imsindo udlula umuntu omdala ngathi umboni, haleluya. Udlule umuntu omdala uhlele nokuthi sawubona, haleluya. Uma
unganaka abantu labadala lamalanga baze bamangale babone umntwana lobingelela ngoba lento ayisajwayeleki lamalanga. Haleluya. Sifuna ukuba abantu labashala kanjani bokuthi asifuni ukuhlonipha abantali bethu. Haleluya. Umntali akusingilolo ohlala naye akugcini lapho. Nalolo ohlangana naye emgwaqweni as long as kungumali, as long as kungubaba umntalo wakho. Haleluya. Sihloko sethu sesibili bazalwane siya tukwenzaba lenzaba yena imqoka kakhulu bazalwane. Ngiyasabana ukuyikhuluma amen ngepha ngokusitwa inkosi ngitoyikhuluma. Inzaba yokuthi abantu labasha sebaba comfortable ngenzawa yokulala bangakashadi. Haleluya. Kulamalanga uma sihleli uhleli nebangani uhleli emsebenzini mangukuthi umuntu omusha uyasebenza kunalethi ingxoxo letiba emkhathini webantu bazalwane. Haleluya. Kuthi noma umuntu omusha uthi udimisele ufuna kuhamba ngelivi. Haleluya. Sokuba nalabantu labo ukuthi wathola abakhuluma ngalenzaba le yokulala bayikhulume ngathi mnandi. Haleluya. Ayikhulume ngathi kumbe kuyi accomplishment lo ukuthi wena sowulelene umuntu. Haleluya. Ungakhuluma uthi hayi mina ngisathi ngigcinile ukuthi ngofika emshadweni bakuhleka. Haleluya. Bakuhleka vele. Haleluya. Senawe masufika endlini soyaqala soyadibuta ukuthi ingabe lokuthi ngigcinile ngwrong na. Haleluya. Sitha bazalwane sihlebela labo laba around wena. Asifuni wena. Sithangetha laba around wena. Sikubeke wena lapho. Haleluya. Bathi mabakhuluma sifaka le doubt la ngondini yakho. Amen. Kepha nalelivi leli lithi lona ningakhohliseki. Haleluya. Ningayemwa ngilento lefunwa inyama. Kepha funani umbuso wezulu. Umbuso wezulu ngolo tokufikisa la ufuna kuya khona. Haleluya. Bazalwane kuyamangalisa ukuthi labanye baze bahambe bayojova, labanye bahambe bayodla amaphilisi solo bazama ukuthi ivule indlela lehle ukuthi bakhone kwenda lesono sokulala isikhathi singakafiki. Haleluya. Kepha iqiniso lithi noma ngahambe yojova uNkulunkulu uyabona. Haleluya. Wena uthi uvalela ukuthi bantu bangaboni ukuthi udomitha. Kanti noma ngabe ungahlali ungamitha uhamba uthi shaye isifuba uthi sengimdala ngina 23 na mina sola nginamvana. uNkulunkulu uyaphi ukuthi ubhizi uphi. Haleluya. Haleluya. Bazalwane siphinde sibuye enzabeni yetshwala. Haleluya. Inzaba yetshwala ngiyo ke lebulala abantu labasha kakhulu. Haleluya. Sibazalwane basephula park na itolo labanye bethu asikalali ngenzaba yetshwala. Haleluya. Ikhona lenye leyo yento engangalatulu yashaya umsindo yanzabula yayovala ngo5 masekhamba igezi. Nakhona uma ngabe igezi bengahamba ngicabanga ukuthi bebatovala bazalwane. Haleluya. Uma ufika lapha baningi bazalwane sibaningi sigcwele etshwaleni angathi ukuthi sifunani kahle kahle etshwaleni. Haleluya. Kunaleli verse leli litholakala ku Proverbs 1 liya 2. Haleluya. Ngicela lophethe Swati angifundzele lona. Haleluya. Proverbs 20 verse 1 uye 2. Liwayini lena umuntu abesidwaladwala abange umsindo kude umuntu lotiphatha kahle nasatsakiwe. Haleluya. Bazalwane angathi kumbe lenzaba le yokusela lwadi ngiyo leli limata kakhulu kumbe vele lethi ingqondo lethu setacina ukuthi Swati lesibhalwe saba plain sona inzaba singafuni ukusilalela. Haleluya. Lithi liwayini akekho umuntu lotiphatha kahle uma sekadzakiwe. Haleluya. Lelanga nje uma ukuthi umuntu omusha nathi ube uhambe uyila kunathwa khona ubacele bakushuthe masudzakiwe. Haleluya. Ubacele nje ukuthi bakushuthe masuvuke ekuseni sosupa. Utibukele ukuthi kahle kahle impilo lengifuna ukuyiphila kuze kube kunini lena. Haleluya. Tshwala bazalwane kungilenye into
ngathinzeka kakhulu bazalwane ngiva umfakazi babhuti inhlanhla lo lusuthayo lana haleluya athi yena ufunakekela tshwala haleluya ngiyacabanga nalabanye benu lana bathi ukuthi mara usho ukuthi le nto ufuna kuyekela haleluya mara uyikhonile lento haleluya lwadi likhona uma ukuthi ufuna kuyekela lento bakhona bomfundisi bakhona bomfundisi haleluya yiko lebangakutshela kuze ukuthi uyekele lento hamba la uhambe la haleluya na indzawo seyijika bazalwane sesuka tuke abantu labasha siyatuke abantu labadzala batali haleluya ilivesi lokuqala leliyatuke batali litholakala ku Exodus 20 verse 12 haleluya hlonipha uyihlo nonyoko khona insuku takho titakwanza kulelive lelikunika lona haleluya ngicela lo munye asifundzele Deuteronomy 6 verse 6 to 7 Deuteronomy 6 verse 6 to 7 Lemiyalo ngeninika yona namuhla kufanele ibe setinhlitiyweni tenu niyakuyinamatheli sisela etingqondweni tebantu benu nikhulume ngayo nanihlethi emakhaya nome nihamba endleleni nome nilala nome nivuka haleluya bazalwane kunale mithetho lebe sikhuluma sibantwana bathi 10 commandments haleluya lemiyalo leyo lamalanga ngicela kuva umntwana eSunday school afika lana athi the 10 commandments respect your father and your mother so that you may live a long time in the land haleluya bazalwane batali uNkulunkulu bathe uthembe bona ukuthi kube ngibo lebakhombisa abantwana indlela haleluya nibatali nilabadzala haleluya isetulu thina singaphansi kwenu haleluya so ninekudzala abanishumayela yelivi haleluya mara sekuyamangalisa ukuthi nine senathemba lisondo ukuthi kube ngilo lelifundisa abantwana indlela haleluya ekhaya alifundzwa iBhayibheli haleluya iBhayibheli ayahlala bantwana babona iBhayibheli lithathwa ngeSunday kuphela yiwana lesondweni haleluya kepha uma umntali umfundzisane lo mntwana ngoba lo mfana lento ufuna iqale endlini haleluya angeke mfundisi emelana athi tshwala ku wrong mfundisi angeke bazi bamlalele ngoba yebo umfundisi na umba kwethe ngosini mara lento ufuna iqala yive ekhaya intali ufuna athi tshwala ku wrong uhambe naye sonke nomfundisi afika athi tshwala ku wrong haleluya lapho lento itofika ingena enkondweni ukuthi kahle kangesho ukuthi ivele lento i-wrong haleluya uma wena ungumntali nawe uyanatha lapha ekhaya nalomfana uyanatha lapha ekhaya manifike esontweni ngisho ukuthi kahle noyi2 ngidzelela livi laNkulunkulu ngoba livi laNkulunkulu lithi unganathi haleluya siphinde sibuye kulendzaba le ukuthi batalise kwabangibo lebafanda le lifestyle yebantu labasha yesono haleluya iyasponsorishwa lendzaba lesono isponsorishwa batali haleluya bantwana bayasuka lana bathi mama namuhla kunemcimbi kuphi wasebusuku ukhiphe wena 500 naumva la hambe emcimbini le ndlela le yesono seyabalula kakhulu ukuthi seyizisupportwa nabadali haleluya umntali sengulo thatha lo mntwana uye naye eclinic ufike eclinic uthi ngicela ningijovele lo mntwana angifuna mithe haleluya ukwendelani lokho haleluya uthi uvala lihlazo kepha kokusitangani ukuthi uvale lihlazo lana ufuna uhlazeke ezulwini haleluya sesaba focused ekuvaleni mahlazo asemhlabeni sakhohlwa ngembuso losimele ezulwini haleluya sengiyakugcina bazalwane haleluya
Sengiyakugcina bazalwane uNkulunkulu namuhla ufuna mindeni badali nebantwana lebatimisele ukuthi bafuna tshintsha. Haleluya. uNkulunkulu namuhla ufuna abatali lebatothi ngifuna ukukhulisa umfanami ngendlela lekungiyiyo. Haleluya. uNkulunkulu ufuna abantu abasha lebatothi namuhla sidiniwe kwenda sono sifuna kuyela embusweni wezulu. Haleluya. Kunemthandazo lana lengithanda ukuthi bani labasha from namuhla ngathi bangaphila ngawo. Amen. Funa ngathi sinobani labasha singathi fundisa ukuthi yonke info lengahambiselani naNkulunkulu ayisibhore. Haleluya. Lotshwala lobuthuva onke malanga ngathi kungakubhora. Haleluya. Le girlfriend lekhiphe endlini, le boyfriend lekhiphe endlini nayo ngathi ngakubhora. Sonke size sibuye embusweni waNkulunkulu. Haleluya. Tosimo sibusise bazalwane. Amen.